Çağıl gün sırdı kalan ürün gün kehilak besi bütçe bir yaka ünen tiyen kelle onun bilgin ota sahabı sirin sama kere hiddere gel sama yedik sirdere gel billen turun ıhıq bağıta ıhıllan can sirge sanada ürü kötü gülen ürü kötü gülübük uğratı manı kemiger bir yaka bugün kerek istilen biri yaka miye sırdıgı sılahı sıcayan beydin anın arayar bir yaka birge bulun bir yaka artık bu dostun bir yaka sivekkile konu bu dostun bir yaka yandan din bugün kırgıtlar budan ime ügas buhitinan ıngrabıt gündü kürüçler bit bir yaka gündü barcomutca bugün биге яхамия олу селбек сүбени интрихине ылжыттары белемнен турабыт ону тукыр гыттары мени эри боларым курдук яха бедер сюрприз тахтыр ол бедер белек тахтыр же кахас бидер белемнен агай туралар чатып абдык булади ото бүгүн эфир бүтүгөр мен бир эре болбата олу селбек ылжыттарда кале көрсөр турабын она оголорго төтөрүп биттер ото билден туран сахалы семех тиктелдери керек ото билен ха актуальный тема болон турар ону төкөрдөр жок бит ону бия истенден улахан мастер ылжытты келен турар анууха тосе бии саргыладылын иккен көрсөтөм мит көрөбөдөм нети битти бии жеомонтунан кепсияфы бул сайын хамай мен санабар барсар кем жебитин комуна быт наата окмалы бирагар тоон же онун ыраскы сырдыкка талахыгын керега керет улутум сөгүн керек истилеңи бирини эхранан салыбыт Биги бүгүн бу кыргыттар бутнан оттон мааниге болбатак биги сахабыт эгетин бүгүн бэби тула тарияри бит сахаболор бүтүн эсе түгүл жомбуда хелге бит көрдөрөрү бит олох наа бере бит көтөбүт бу сахалы таңдар бутуттан уонна осанан саха тыла өһө саха культурата саха суруга бичиге сайдара бу билден туран биги билиңи үлөлү хамсы хиджер көлөндө жонтон наа тутулуктах уонна бу сахабыт тылын хасыңгытын тугунан отто арас түлгелерге кепсети күстүк таккар сүрүннен отто төрөппүттерге бу просто турар быхылак тоди таха бу келеркен чаары ытчат жылката кини кайдах билилах күрүлах ки болан таксары билден туран күн бүгүн төрөппүттерден тутулуктах онтон күн бүгүн саха жонунгар саха литературатыгар тапталы саха тылыгар ураты кере сыхыны тенитте сөргүтэ уонна үйетите хыжыр ураты терелтенен бичиккениге кыхата болор онон же бу бичиктерге биги бүгүн ыңыран олороммут өссө бирде бу тухунан кепсетиякбитин сэрге якбитин уонна бичик кениге кыхататтан биги хамай бир үтүө тоготторбут болалар анан же тоо колун нахыт тоо кепсен нахыт деген турамбыт кийинер бу студиябыздар ыңырыкбытын баарыбыт күндү көрөчүлөр бүт көрсөгүн август васильевич егоров новгородов адан сүгер кениге бичик национальный кениге кыхатын салаячыта ону кытары сардана габышова бу атыга тахаран атыга батырар сала салаячыта болор анан же үтөө күн болоктун биги тоготторбутугар бичиктерге диякка бу олу хагыйы конуктаата москва кураттан эргелендигитти кайдак тоо хаастай тоо курата тарахинтен тоо сынынаах келен ороготу Дейтүү күнүнөн күндү көрөчүлөр бихиге тон бастатан туран баргытын хака жонун харгетин үрүң тунак ыхыктар хагалымыттарынан үрүң түйүндөр туралларынан саамай ухун саамай итии күннөр туралларынан саамай кере күннөр туралларынан ага делиякбитин багарабыт уонна бул агайа конуктаагата пушкин төрөбүк күнүн көрсө бэхис юбилейнай кыхыл болосса кыгытыллар хылына айытыллар улахан кинеге бырааннеге хам улахан кинеге фестиваля буолан ааста онно бииге түрдөх тихилиахты кыттан келдибит дойдубутун төрөбүт нуруупбутун республикабытын ааттатан онотон бээбит тастаныбыт онто хыргаайы бие сылтукары онно баран кыттабыт быйылкы сыл сүрүн тугунан туук болду сүрүн уратытынан сүрүн уратыты быйыл оттон бул фестивальбыт алты күн болла урут үйт беш күн болаатчы аны маннык ухуннук болор фестиваль аандай дүрдүнөн канна дохуок бу арас хама историста кийин куарапбыт дойду кийин кууратыгар кийин болбосатыгар маннык таарыжа каллаананыгар болор фестиваль хуок аандай дүрдүнөн анан бирдаг уникальный уонна быйылгы фестиваль ким пушкин крылов ахматова гоголь курдук улахан хурьячылыбыт үлөйдери гарананна театр хылыгарананна артисткатан көрдөхоттон ситихи богото баар быхылаах аха бихигеттон онно тиген хүддаардак бэбит кинигебитин көддөрдүбүт атыылаатыбыт элбек мероприятия кыттыстыбыт бэбит кинеге презентациятын ыппыппыт бихигеттон бу быйыл оон билдербитинен юнеско билдербитинен бу
Кура нуруттар тылларынан тылларын хылладен болон тура. Онан болла биги агаяк саннак нуруттар гана тахары кинигеле бетин билгендер дибит. Оннотон хүддал бахангари ну бута презентация бит. Кадан хүддан устуттара онотон үгәс бүхетне биги презентация нин онне кенне хаяндаганы көһө болосакка тахсаммыт бары охакдир. Он үгәс киллер дибит. Оны биле көһө болосакка нахал бак туристтер хаҗаллар. Быйыл погода наха чугай. Москвичтер да барлар, Москвада өлдіттар, онын кейхи бағаты кәдер нәңәрен оғағайға күттіған, қатысқа ба түхерен камера бағы ұстан. Жеті көлді көпі парны бәбі культура бұтын, литература бұтын кенеге бітін пропагандалы бұт көрдірі бітті. Күнді көрәрсір бұт ұтты бұ бігі бәбі жұмыттуынан бәбі кеп сірбіт бір, онтон жа бұ Москва бас көз жоно бігі Москвары бол баққа дойды бұт үрдінен бас көз әтілің күрілің жон тұқ тиянылдыры біті білген бігі Россия кенеге тахарачыларын ассоциацияларын президентін тұлын өнестіян дәнімірім. С фестивалі поздравляю всех сотрудников компании «Бичих» с великолепным праздником. Вы самые лучшие. Как показывает практика 5 лет, компания «Бичик» является лидером российского книгоиздания. А если посмотреть именно на национальных книгоиздания, на изданиях книг на языках народов, на представлениях этих книг на Красной площади с артистами, которые специально приезжают, то ваша компания действительно является лидером российского книжного рынка. Это правда. И мне очень радостно, что у вас постоянно приходят люди, которые проживают здесь, в Москве, или проездом, да, из Якутии. Они с удовольствием покупают книги, которые вы привозите, радуются то, что вы могут их купить. Ну а потому как вы все это здесь организовали, с самого начала вот до последнего дня, видите, у вас выступ профессиональная команда. Команда издателей, команда продавцов. Ваш руководитель Август Васильевич, он отдельный вопрос, это просто лидер российского книгоиздания. Валерий Николаевич, это мозг издательства. Еще раз вас поздравляю, вы молодцы. Джеки, хадер, утен тахмен барар, рукет голюлях тылдар биеги хеттивит, биеги табо Россия бит бир тарбаха баттанар кинигага, кинигай гетигер күн бүгүн эрилле буха ката хаджир кие боллади. Хадан тан итек барабун бу атыда усанан та батарей дием биллен турун бир саме сүрүн кинига кахатан сүрүн туга бол сүрүн үлете хамна ха боллади. Эн хана агар бужон сирге интернет үйетигер, бу интернетке биеги хеттивит тааны хоруй бакка толору мут өсө билигин колас бутунан ханнык бара информацияны булан талан лых бутунсо. Бу маннык үйега жон тоо кинигага надири. Книга ген симбир кахан бар билин атын электронны да книга бар, кумага да книга, аны химби кумага книгени симбир жон надыяр. Олин кумага книга надалах темит, би симбир бы агачылар бытыгар ыйын ақсын, ортотнан би онну книга каян дағыны саңа книга ыяя тақса турар. Олин биге билигин мәбит бичектер икки тыхын чокурды көрінгінях книга ляхбит. Ол курды қолора биге те арас акциялары, арас атылары курутын териебит, ол курдын беге бұ аспыт неделяға, бичік үрін түйіннереден 12-13 жылаға улахан терәхметін ұтты бұт. Саға жоның күтін тұппыт акция дек, жоңыр наға кәті әр бұл бұттар, ұйтала әр көйтер бұл бұттар? Да, бұ үккейін ұтты бұт беге бұ акцияны. Бұлырын бастақы бұт, бұйыл бұлағаны ағачыла бұ көрді үйлерінен 2 күн ұстаты ұтты бұт. Оны бұл бұл бұт сірі бігене жібәбет оптовай база бұтығар, Покровске тракка бар. Оны бұ сынтырттан ары тейтші жемет 2 күн ұстаты беге жоны бор босқа оптовуынан тасты бұт. Жон бұғыты кәлен, кенеге бұғыты көрен, атығылаған өрі көтен ұлыған тірәхім болла. Оның олар бұл кенегері атығыда бол баққа, бор босы кенеге ден әме бар әтілдер. Сұриячылар бұл кәленлер бәлерен, үлі баттағынна қаптограф сессиялары күні бұға 2 күн ұстата болла, 2-3-тен тақсы кенеге қаптограф баттағыдылар. Оңтан тақсы тұхынчы кенеге тарғанна, оның тағынан екеттен тақсы тұхынчы кенеге бүйесі бәліктеніне. Бүгін әме бұл үлі тұтырдақ келен оларға ұтын, береме біт барына ға бұл кенегелер бітін жұмыдыр, көрдірін қалыққа, кәпсен қалыққа. Бұл бұл олақ саңа кенегелер біт қолғыра, бұл саңа күнгісерін көрді, необычные Он учил бигера тахара брата. Мало кого было сакана, а Аллах твоята. Серген. Серген. Эльбек. Кинеген убит. Иню от тан такси иню киллер парлар киделер. Се. Оно таханам была во сакан родну сюрячта кандо. Уру такси утаем издам бы ей ахсити келети денен. Коста хардубут. Вола.
нахачуга олус интерине аймне ак экология тыңан тур кемирдэх актуальный рама. Оны тон бу тухалак оны миннигес үрүн астен. Би билен үрүн астар бутун колора кайда септиаптык астыр бут. Колор билен бу хактарынан көрсө, сайыны көрсө бу же үрүн ага кайда астыр бут, кайда тухана бут идем бу манда болус сүбекинеге тагыста. Хайкалар гайча бу хоён калын. Оны таханан истенген болок уну та ген тагыста бу оло интерихене саңа кинеге, саңа сүрөм болор. Бу манда же истенген багалактар голус элбек сүбелер балдар. Билигин ити эпики курдук оголу ого болдун. Улахан киһи болом бары хакалы. Таңна химена атыбыт. Оны истенгендер бит эме хүрдән бактар, уран тарбактактар, көмүш тарбактактар олго наха рашибелерде. Көрө каражы мына шу. Ойта мандара дәшүгәе. Ай кочуда кукла. Bu kolora bir uruk koğa hasbında sanatan bilin kukulanı bıhanılan uruhuydan tağın kulağının kıraskılanı tağın onu tağının össü tülüpün nöngü emye kaçaydan kukulanı emye tağın marağın. Ne prilajen yongat bu kut? Aha, onu bollağına, onu kaçayda tağın bu uruhuydan, beyat uruhuydan bu kukulağıt taksan podiumuna kamar, köşkümlerin kodurur. Bu kinege emye kıhı bolos kodda ulaq mıçılı. Olihin hüddahan erin ol bıta. Onu hanga IT teknologiye tuhanan ordak bıta. Onu bu cevirak cıla büpütnen bu sayın konukulga oğutuğu ağır idiyenge bu. Ağaçı nemnige iki tılından tağısta. Manna kolara alın süfüya klastarga, kolara kandık ayımnina ağıqtağı, sakalıyın uçalı hürriyatçılar, ayımnilerin tuğu ağıqtağı, tuğu beleten yeğtağın sübete bu manna bu nemnik tağısta. Onu tahanan bu övüge tanahın sanalı diyen, Gabriyeliyeba bu bülüye aptara bir hegebi interihine kojattan onorular. Tiritte. Tiritte. Ол оны қолары бе бу беше көрүн түндер эркелем аны мастер класс ыттыра оң оқтан көрдөр биттер ол синдире жон сеңере олох на хачуге оң оқулар сеп оны таһанан жеп этно билитаңас аңалы аңа аңа тыта аха оны бу безанием нас национальном стиле де колор бу байынан бирин албек кемие жарыктанар бу сакалы стиллен кайдактан нык байык кадеме болус интерехне сүбелер дак кинегелер Бияқы бұл маңдық құрутын ай ұяқсын, саңа кенегелер тақсы тұралар. Жанан, өті күнді күрәтшілер біт атырыттан, сақабы жонын атырыттан, ұяқы бичіктерге. Бұл хақар кенегеттен мұғырдан маққаға төсір сиер ұнагар еті эксклюзивнай, оны ор кенегелер кеттен таққанар әрі бік кетсе. Оның жа, ұяқы сетейлері бұғар ұяққа үләғыт далағына, үләғыт тағыма кенгей үрді турдун оннаты бар жоңутулар бүкүрдүк үтүү ханынаргытынан бийгини берди турун ген эхе баганаптын тирдиэк бүтэте ыгыгына нагарде коллективдер барыгыдыр бийгитен улахан мактал оннагарда улах барга мактал мактал
Я иду курдук мода студия та буду кускать порад таланнах оволорун биллиан туран таланнах тарбахтах араха терапевтер мастер дарм було тумен билли хамсил рогот онан биягат скутна кагастик кепсан би кажет. Итак, кунене мен атым Василева Анастасия Фанасьевна ден мен биен тата итаклеттен түрттех бин тата олу олон кахтарнан сурьячларнан биллер ол курдук мен бихелегим торакил олондон Оланна, Олуолон Коттар, Платон Алексеевич Ойнускай, Иете Тюрэвид Дойдута болар, Онна Валлар Масустара, Истенгенгер, Онна Мастардар. Олыгинда болотты диен, үйгер сүрәккәр наха, саха культура тыгар, саха тәрелләргәр, оғыргар мандыргар чугасқын бұла. Айтым білген көрін аспыт экспозиция бұд те қаду, модағы экспозиция денір әду. Тоқ тұғынан де тоқ іс қоғынна оқтырурын үхмеге қамен құлғастық бұғарын дәрін болды. Бұл бұллана, онты се, мен бұл өз коллекциям болар. Маңнайгы коллекциям құлғастық әпсәдіға космический фантазия зен. Мен бұл осайынан модабын бәйін проект ұдық үлелдейбін. Ұғыямар, Ромашкаға үлләбітім, екітінінші 16-тан үлләбітім. Очағын бәйін айын тағар бұт моделлерім болықтыра? Бәйін, аға, қайдары тұғыры тұқыдан тағарық бұйын, ең бағыра бұнына үлдәлбі күрәтчен, ұрғыдуыр енетіп. Негінен бәйін тұғыры нашуе оғылырға айын тағар бұт ке оғылып бұн тұғынан айынар бұт кейдемін студент тұқыдавдым. Оны те заведышайым Надежда Петровна Андреева кені келен доқтар бұн моделлер бұн кен көрбіті. Оны дәлбі өрбіті. Ән оғылыр бұн давай маңып семәқтерден аттыққа ен. Ола ата бұл оғылыр бұл оғыр оғылыр бұллағады. Ол күрдің меха Надежда Петровна проект бар. Уже ат еңепті бит, семәқтерден. Бұл аның тоғы көрекі оғылырға тиге аны еден. Хатта бұл оғылырға тиге рүйрахан ба бұл батақ тұ. Мен бұл аны бұл әскестері бастан толқойды бұн. Оны терапевттен меха оны ұлыған көмелі ақтыр. Оны терапевттерге задание беребін. Оны үйері көте толыралылар, оғылырын күтінлеріқтен наға бағаралылар. Құлы бір туық құрудақтары ел? Мен әскесі рухиды бұл, оны терапевттерге шөй байдып, қаз биде әске еламын бұл құлы бұры үйдек әлдім бүгін студияға. Құлы бұры бұл күйінден, жыл кемдерінмен ордағым. Екес коллекциям жыл кемдерінден, бастығы коллекциям онына тұрар. Оны әскестерінен ұрғыдығы бұн, оны қаз бейді материалын, қаз бейді туғын барытын ұйан беребіл, сұрыйан, оны оға атын ұрыйауын, дүйер оны аттығын. Оның терапевттер пәйдәрі тегелілер де? Терапевттер, чүй байды толыраларын адайын, бүйірі көтеге. Мәне ол тәңе балар, сақалы ескестері мәне. Жа, Анастасия, бұл бігеға әмей үліп зұрдақ кәрін дұраған ол сілбәқ көбіктер стихілер балар бітінің оғылар стихілерін тұстарынан. Аха. Құқтың әдейхін әбей? Әте бастықы коллекция бар, космос ұлығар анауды мүкетінші оның келлаққа. Ол оның бігеге ұямы дейінен қаз бейді мероприятия барды күтіп бұд. Даже ағаз жарық көрдер бүтім. Ол оның меңі сертификат бербіттері бұл қора түрдінен десла дейінен көрдер дағымды. Дәлбесең әр біттері, дірерге біттері. Онтан дайшы северіне зевелдашкеден тұнтыға бері барыты. Ол оны күттамы бейгеме финалға келбіппі. Оны руководитель Надежда Петровна ол бұты, хореографна Юлия Петровна Федорова өлі әбді. Оны кенелері көмілі әндер әбімен.
эти модалар бун, хамтар бутун. Оларым бәлере саавтардар болалар. Аха, қаз бейде туғым барыта, маңыз бұлан ауытын. Проект творчества и дизайна «Мир фантазии» ден. Мен олыны көп кірачан средней старшы ұлған мұнына кірабәлі олар көр бұтын. Оны мәне этабынан үлген бастық этап, бастан олар көчеді бағарар бұлағынды. Тоқ тен темаға кеннер үлелек тәқтерін, оны бағардақына бейдер үлелек бұлағынды. Әнсесе, фанасымын өнтон бола бұ, оғылар күн қайдақ сүймер деген, не бәтір бұ бағалақ оғылар күтілі деген дұр? Аха. Онтон бастан көрәбін, қамтырабын, онына терапевттерден айтауын қаяндағыны, терапевт сөбілер бұлағына, қая бағара оғы, әмбер, қаны мүттақықтақ таланы дейін өлейін. Главное это терапевт хәбеле. Оғатын хайнарар буллағаны тіхе бағары, кеме бағарылық күн сөйтіне. Бағала қарай болуына деді. Онтан бұл анасы сен, оғылар әте білден тұрын ча қамара хатылылар болады. Әтір кезер жарықтан бірді қаны бартын білелдер күрілер. Онтан бұл ән оңырын тахар бұд айымнен ісқоғанын, оғырмандар ісқоғанын әте құлыбыра кемері ұтық болан ғыджырды, кемері көртчақ бол бұдыны. Түхе білі іс түгін білелдері ісқоғанын. Онтан оғы өрің әбілән сейір. Бартын бастан оны көрдіребін. Еге қанымет өтес бекітті, көртчаға қанымет еға тоңын бұта дұ. Ол оны ғытамын, маны қаз бетін көрдіребін, бәрабын. Оны әте өбе ұғық бұд, ұғықтыларын түйілкені емделдер бұлады. Ол оны күміс ең әбе, қантан келері бе кені дұ, нақ кені дұ. Қачолық ұмпықтан, шымпықтан іс фольклору барытын берер бұлық қатты оға бұл мұлда. Ота дәк қаларынан тіреді әтігі бұн, оны ұлынар оға жүгеді ұлынар, оны бұтағыны көйдері оға бұтағыны көйдері. Ота бұйын әч өлі әқиын, өлі үрген ұстынаған, ота қайдақсын ең ағаны? Бұлан жартынан өлген сөйлі Бігі түрәбіт алтты бұд, бары бұдын елі қаға бұд үлінен итен, бары бұды үліғет, өріқті ажан ұлттатылар, бары білеген әлбә ғолағы жек әркеттер бұд, ол ең елі қаға бар мақтына бұн. Онына мен жек әркенің тұғынан қылғасты кеттаққа кәркенім Евгений Димитревич ден, онына үкі ғолағы бұд, үкі кістақ бұд, үкі ғолағы бұд. Әлбәқ ұғылық үйе бұл айар үлелеқ, аны әлбәқ ұғылық, аны бәйті мие, бәйтін жеткірген таңын өсір бәу әлбәқ бірге түрі бітті ағыны. Қайдақ бартығыр біреме бұлан ұттырынан жаңын тайм менеджментін кестілігінді бітіндеқ? Онты де, кей бәйтер бұланына құлықтақ. Кей бұланына ғанына тұғы бардың қайыр. Олейін бәйбір маны бұлғыноди кетеді жауын, қаяндағын орына бұр. Бүкіндерге маны, бүкіндерге маны дейін бұларды бұн. Күджік ұраққан, оны кергені мені нағапа деш кілдір. Олейін, тұм бар, индіндеке бара не бұр, олы қая бап бұр. Сәсе білген ол көбақтар бұтыр, шүгі қаден тұлкет оғамын онына. Бұ оғылар сізді хилдері қанық тоқ күрақтарға қаған ұлбыт. Құбақтарын жа бірді-бірді үлігер ұланғын жоңыңыз әлгі әкірдір өққа. Сәп, бұл бір қырық бұл маңнағы коллекция әттімді. Онында бастығы әккіз коллекция бұтан ағылан бұл бұлырын. Бұл қомой бұл. Көрігітті ол кеткеттен чөйдік көсті өде. Жабы күрдік әл бақ құбақтарды ақтыр ағылар бұл. Бриллиантовай нотка. Мы былырын аттан кіттамыд. Бұ барытын қомыян ұлбыт бұд, оғылы бұднан. Бриллиантовай нотке международнай дағыны республиканскайда тағамын ақтар балыр. Онына Академия талантов бұйыл кіттамыд. Иде сақалы еттерінен кіттамыд бұ бар. Гран-при атын ұлбыт бұд. Ондың бұл оғылары кітті үлелер тәхе тұқ ұрытылар. Бұл тәбістенге қамалдарын, тұтталлара, күбұсталлара, кемері тұқ. Настырынеттен нұға тұтылықты ақтыр бұл ақты. Орымы менге оғыларым бұрасы тұртын. Күттіқ бұн бағар баппын, қайық бұн бағар баппын дейлер. Модалық бұн бағар баппын. Оның қатық ұғы яғаны келінлері? Оғылар, күтті батақытына
Эхитин ким көрүөгө айдибин. Эхи билди якатын көстөгүн бар бак. Кытта билисиң якатын бар бак кытта ма. Эхи колор кытти дибин. Аха, лабы. Мен кытта бын ден бере-бере кытта. Сөз психолог эми ким атта. Ди. Оголор кытта үлөлөр насылалак бул баракта. Бир кие хан хал бахагын мен нигылан туттуран кебис тактырына колор бурат. Күнү күндөн аны. Мен бала колор бурат. Амбастан бу Анастасия үлөлөрүн буланын тесадикке көрдөм ди. Она мода көрдөрүп жеттилер. Ти, олох токто болох, бара тураллар, бара тураллар дегенен бу бола олох кып керек экен ара дебитте. Олох токто болох, бара тураллар, тот та хал багытай ди. Мында нас хой бутум ити ичел бах моделлери түмен онун орон токудан та харыкы уны соголору жахаям болла ага. Бир айымны болон тахырна да дип тегеге. Мен бартын токудамын композиция кудоңаты мени алан келдерет хамтар баппын. Бардын сыллан руптан. Мана тематын бер тиреддатык марабын. Жантуготан ха көстөрүнөн ха шөй хайгаллак жыла дийек бетет э ихис тийлери багарабыт эн оголор көр кир чаннар гар хаман ну кубактар өссө дагы эл би турдунар күндүк рашы бил блинкап кылгас реклама ол кенеттен би студия бетер бираз кирин ылжыттыга сайын бейни хайда карыстан ыкка бүн билек бет Сырдыгы сыжаяр керени керек сир үдөнү тистүр керек эселеңе бири үлөдөн камнан салгыр бие хаттан билген саман сыймы самай өрүк өңүрүк куяс кемнере ыхтар ону кыдыры кас бидди же кергенген бу сайын ордук чулан ото кыны кыдыр колотокко будан элбек же кергенден бирок нектар оголор төрөбү күндөрүн ылаадыр курдук бут анан бу билген олок самай муңудан сайдан турар кем эгер биги оголор бу төрөбү күндөрө интригнедик бехеледик эле болбака өсө тугалаактык эми атарыкасып онуха юнион партиден корупу кингер үлөлүү турар толору качылылак оголор сайдаларыгар кимдер барахниктерин умнулуаттык атарыларгар үлелир кин туунан бийге лохага яктылы билейнетин харыкпытын багарабыт жаманна PlayStation он юрган аллах аналлах костор сухой бассейннар огону бары түттен сайынырар арас мастер класстар хендмейд мастер класстара бу аяр куту угундаран огого кулинар кулинарияга тапталы иңерер мастер класстар кытары баалар онтон же НБК деген промокоду эттекетине бу Бесигер эхеха 11 нах чепчети оңроктарын сөпөнөн да Union Party-га хаяндаганы жегер гиннитнен оглор брахниктарын уратады каларга тиерин адрестары бу биги экранды бирге карана кастер. Же онтон билген күндүк рашыр бит бу студия битигер эми улус ураты түгенге канады тойлуда кату яры билген соготок болбатах кини догоро инстадан басылната. Ие болар жолур бекетин болго жогон күндүк рашыр. Дараларын эсеп бирде да бүгүнкү диколог дохтихаы саңатта презентация курдук болор агас эфирге истенери турабын улахан истенген бодакпын тутатын атын херетебин этебин деха бу хорогор болгон атын бир тахас биди ха ылыгар болгон истенер мастына бар болот дөө да аны биле хотор хотор айлаган деген оннук хейха бар болот да бар ди оннук меха ме бар бу ебиттен меха текси бите онуха болгон бу хорорто бем ейим киен кирен онман токуйду бу нагай онна каста хылы бу хадиях кады хеп кергеним биле алжамыт джинсыларым муньют аха нахал бак джинсы хыппыта хыппыта онуха буланан түгөр аттоң рухана деп эттен ол инде кирехилага сабыын ор буппу түшө багай ебине джинсатта джинсатта ва ото таксыты дуден болла деп атты оны мен джинсы материалын да хасы билбен кини кытаана калың болор онна тоокка баар баксар дейм үйелек болор булла ди онта билек этедилен кечик эле ере бит булла онуха бу джинсылары бартын мунден марамын хамы тухалаан каалардын бу сеп сеп деп атты аны интернетке куруп көрөчүбүн ону маны бу джинсаттан оңорон тахаралары бүт элеин бу бүгүн органайзер оңорон көрөхө дейен боллум бу септери барытын аңардатым араас өңүндөрүнөн бу арардым эми кас джинсы бар үтө ики үскө бес бес джинсаттан жалбак дебит онуту бу джинсылар бу эркихето биле кергеним начи джинсылары хөбүлүр кытаанак материаллак ол эми болланын бу үэлак болуктар эден ол бүгөрту бу бээм урук кетехе жу джинсы билинута материалларын билер болду эпте бул джинсы кытаанак материаллак болгон ордукушу эби үэлак ото бу
чара соқсы бітсеп олды болдыр. Білейін деген көрек біт, қайда қатырынанарын көрек біттен. Бұ арардатым, оныты бұ... Бір кәмедеқкіна кірер болған де? Бір кәмедеқтен, оты бұға қаланың ғырғыр онымының қадды өп болыр, енне білік ұлғас кәнеген болыр. Оты білейін бартын сұғырам барамыд, оттын қаддақ барынан ұты тәңнен көрек біт. Бұл қан органайзер болады ұнына? Аға, ұты білі оғыларға қостырғыр еқпін. Үгін ұты білі түгімет ұғаларыға, әбетір білі... Бағар амардан да сүрек. Бұл қаймал, оны мана ғылылар тоғылар? Әбетір бұл анан бұл тұс-тұс бадың ұрыққа, бұл білейін бұл иккеттен болы қылығыр туалекқа хем бір кәлін жандар болар, оны маны ұғыққа сәп, ағыққа сәп, тен оны бұл маны қылғас амы ұрарды. Күрілімен ұрыққа сәп. Үйгін сәрәм! Тұқ бұт әреңінен қалды еген. Естен басына бұт әмен долгүйер күнді көрәшілер. Долгүйер, долгүйер бұл олық Қыпырыстан ең ұлар. Мен білі ұрыққы әбен басынатынан ең әме естенен тұрардақ бұл бұлыр күн. Әрман әргейер. Әргейер бағылар. Әргейер. Аға, бұл тұқ бұт әреңінен қалды, доғыттыр. Бәімді долгүйдің бұғылақ. Әте бұл тұқ Әкі қамсаған білген наға тұқ болын тұрыр. Жон сірген ға әр гир тұғыды дақынаттың бардың сұвалқыға тағаран егер, бұл келер ұлық, келер өттігір өттің айылқаға бұртымды харық бұтын сөптен, оның жон білген қайдары ғынан білі бардың түхек ғаларының өрт ұтты хадығылар, пластиктің ақасының хадығылығы өтті. Бігет әбітті күрік әті нефтегазовай промышленнес айылға құғаның ұрадын, ануға бұлланан таңы соңғырыр бұл промышленнес әме өсі бұртулақ тұрасқата. Ең аңардас бұл бейдәғі мұн әдісі қой бұтым бұл бір пара джинсының ұрыға әтті түйінші литрі ұны мұраддылыр әбіт. Оның бұлланын күджік тұрасқаттадан білі сұрыялары Кәнеметінен үйнеметінен дөртсе бүгін олақ қайдақ болар бұтын көрі өк бұт. Наға өргім бік күгір бұп бұғыла қайды өрмейін күтті тұғыдығын болақ бұл. Маны чүгедің кәрсетевичті патрибіленінде бұл сайыр мен сынавыр научы тұқ кем. Тән ұчылай тұқын арасыламленің. Тұғат малғын бірған кәргі. Но бұр арасыламленін Үс күнінен жевет әмей кеттен қалыр. Оның қолбатын құрдып, бігеге ұлаханлық ұрысқаменен ортақы бұл жевет егер. Оның тоқ жән болар жібілі, арай бір ұскабы қомайды бұд, оның тоқ шағалыныр жібілі, ұскаптың бардың түйірі бейді. Бұл бардың жеветің ұған бардың оты идеал құмайықтақ бұл жәні бұд. Бұл дейін бір күнінен кетей бәтіға, оны бір күнін қатан ұрас сенбір болба тен. Олата беге амбастан жені сұйықтақы өппет, ол кенттен бірді-бірді участығынан құмайықтақы өппет. Флай лейди құрдық. Оның аға. Дәм. Күнді күрәтшілер бетер ұрты беге манна надалақ болыр қанынық, дұғалақ болыр қанынық тен сөбе бұғатын үлесті бұд. Маныңға беге ме дұғатыр бұд, атастыр бұд, ұрыстыр мағын бұ. Сайынғы кемген ға надалақ, дұғалақ бұ қырық олырғы саңа түрі бұд ұғытыттан бұ орты хастақ ұғылырғыр дейе. Аянға жәет жарға ден тұспа қолыбыра Құрын білі, аға қайда құрарын наға ұрылақ дейі қоғы ғабат ең болыр кемет түген әлбәк, оның ұқаманық оңүр иккердінан жа кепсән иккердінан ағатырғын ғачуманық аналлақ арасы секторда әкелелкелер бағылдары біт, оңына ғаманық ұғы құлыбыра бәліқті берек қөптіғ, наға шүгей набордар бағылдары біт. Оның жа ұрыстырғы тие, қаяндығаны интерегіне бағайы малылар, оқылырған хатың олақ малылар балы. Бүмін ие
Улахан олах ебинен бу кра олргынын аллахтар шеди билбепин даганы бухла. Онан же ресурстардан хамала жестер бу курдук бие хатыры битерге, оговорго жекергеген аллах ихтихомуху камагаты гаты гаты харан туралдар. Онан каян даганы же ресурстарны тие жарын ген хегини өңрихтик көгүлүп бетеде. Кая кыргыздар жере? Жере. Бу тасыл фатда. Сыгырын эребит сары. Жере. Жейден ото бурабла быгыттан буланан таңгы бартын бу тиге-тиге үтүктән хехте. Очоо били олор ордан сиге үшөйди кредитер гарантиясе. Толды бу олор ото бихи билен көддөрөр бүтүр ото мандык да болун дехке. Се. Се. Бу кылгас кракыйын орон көрөбүт. Жере. Бу тиген сагалы жепте. Эй туу тиге чейди кыргыздар. Эмне туу тиге? Штора. Тэгээд шууд нэг хакуттана байна оо. Өөрөөр хэлбэл раставандык тугун кэнэвандык тугун лигэн тэгээ хараа. А канер платье тэгэн гэрүүтэм. Дэрэгэл бакып кэчи деталь дискут. Ага. А потом таки битэр байтаган. Расуу Аллах. Мин толланан хасас биттен дээ. Бас тэгээ костюм мен 11 бэс. Ага, тэг кэтим. Окей, тэн то хылга иките өтө. Икке хылга бийде энче түгөмит истенеатчибин, онда наха хабилигин бу холобу. Таңас сумкалары энтигербин. Хабилигин. Дере. Кахаджан эбэбэр нахай дивин манны. Аллах аппет мастайх байдык. Улэлэ хатинде. Мандык сыктардар улэлэ хатим. Дере, ой, тапарата болумда бу хала. Бу? Вау! Астан тағаста. Оны болаты бу джинсы эми ордуктарыттан холовыр болана маны кытылан берек бетенсе. Бу маннык. Урду бу тано хасы мен маннеме джинсалахпын. Бу көтөрөм мен тахарар болмагам деп. Аха. Бу шортик курдук болган хабыт, аны бу үйөһө түгөр болганын бу кенни. Аа. Ыламы туран кайх яхпы. Курданар серинди. Аха, бу манан билейлан ыян кайх яхпы. Аа, же. Маннык. Бу көрдөрөргө дин агалбытым. Аян даганы. Ылыбыт даганы. Бу джинсы чүгэй дин оттолох. Кандык багар, Джи дизайнгар да бассар. Оны тубу ие кихи джетигар тугары оңыр бута хэм бир хадара. Хым нағас пая көстюлях болар дебат да. Бу? Оны ше бу ман калан калар бутан дебе айта хайда харабли стилны кубдук көстер же ман кем болдағына. Арас стилны. Бу манны кылды бит. Он тиген кем. Сыхыр ды бит. Көстюл тесе курдук бит. Манды кабутан алан кәрекка. Түрген бағай бітін нәде? Түрген бағайы туықтағаны. Өсі білі, әрге таңастан еген әбәм күрік туық коврик оңыр атшы. Оны бағардар қаханы мет отта көрдірін көрі оғын бәм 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 Кеп кулдары да түрген эмес. Ди. Ди. Антон теңнен берек бит. Жайгар бериме мандык органайзер ыянан турар да. Суык оңор окпун тегиякпен багар бытым ыраат да. Тышаны бу билек ыянан турар да. Урут билек икея белем билек органайзердерин туттаатчы бар. Оны көрөтчү бин аттым. Бейм да аны мандык хатыйк курдук бун эле. Оны то бу бастакы холонун курдук болот дегене. Жере. Мен мана биле среда эң кыргыттарын көрөм мен хам сыраатчыбын Юлияны эген этетэн кыргыттар эле. Отуруу тугур оңон тахарылдар аны бихи да аны тахалсы бакырдык кутте. Профессионалдар бу тахпык кынам баран. Эс сурак бидиктен. Эс сурак бидиктен. Бу хамандык. Аа, тахсан келди. Мына та кытыйларын эң болоп аны чубайды же дебет кемин үтүктөн көрүйөгү. Оны то бу тәңнетен бүк тутан барам бу тотто. Дебестенге. Тәңнән бирек бит материалы. Бире хон болан калды дебит. Аны характер маны органайзерларга ман хөрен берәләр бит чи. Бир тохсе ген меҗе хумулла полтыгыр биле бир мал мәсне бер бирек тә. Ачаны манда то карандастар битер ручкалар инде нәме хөрен кастахан мәсне тә болан калыр малын. Бу мандык. Тәңнә. Билеген дачага, сайлыкка болор дижага. Бу мен хамы чуедем бу бар. Икке титти. Ыянар дах болан халы тугу даганы эбитик бек. Начугебиз. Бу мендик. Жа күндү карашыр бит каян даганы то боро болан оңостон көрөрүн оңор бу пулахат инстаграмга биге аккаунт барын умнумарын оло каян де белетен биге хатын бу төт уала хүбелер берер бит туу хата уга бит дуден эмен орто куйтанлы. Окши беле. Үчүгө шибелер берер бит. Биге биле
Динок арбата. Она пайка сүрүктүү деп айтып жатат. Шүгэ. Олина лог инстаграм. Онда балык растав. Инстаграмга бигини билетир битне лог умдумарын ден хека сүйбүдү ханатым. Тоголу мете жере билигин онтон көп кыз реклама барык бут ол реклама кеннеттен биге хатырып бүттерге. Ата бар бутугар дагынын хат хола кыл житкерияга тогу деде хана бу сайынга кемге сай сынылан кемигер. Ки кайдык бейдин оготун карыстанын сүйбүдөн билекти. Анын карарын. Крек мы кенеттен саман сайымыт билен турун бир самый күтүлях кете хилях жылкаме болар тоди такана бу кемге беге жекергенинен саньяланга барабыт оглор бут отта улахан оглор туспа кандар лагырга баран мехенинен келехтерин сөп кемер жекергенинен саньяланга буландыр болукта онто офсайнын сайын ден бу ити кемге арас түгөн барата болунлачы биле аз сүйөл глас кетиге бортту да болар болардан боло онтон итиге офсайнын өнкү юртилдер ону кудара тыгырлар бу деме таксан келехтерин сөп онон же Сайынгы кемге бейенни оғыну жекергені қайда қарсыны қабын бүйе бүйін педиатр бұрағы Евдекия Монастырёваны кітары кәпсі дияқ бөтін бағарды өт Евдекия. Айықа өтетін болықты. Өтекін. Жара Евдекия, бұ ән білген үрілі қамсы олық орғуер үйегір хәжір кейі болаған оғылыру кітары өтті педиатр бұрас боларын бұйытынан әлбәқті білгісер көрсер болықтақын. Бұ сайынғы кемге қанны күрілер әмескетші құлабыра өрі тұрған кәләтшілері. Бұлырын тұн бұ кәмнерге Обычно ангина альбах палачи, он энтеровирусная инфекция. Энтеровирусная инфекция ден хайр тоголар, паностулар, хотулулар, да, температура лылар, и нолихен балыхала келерачут. Балырын альбах палайта, бо именно хайынгы кэнгэ. Хайлар хэтюлян баран ол уй хэм баран нариген хайл, ол кирдах уны хэллар баллаады, он ол кэнниттен. Оно то бу кирдах уны оку хэм бир хэтюлю хэджан ыйыстар баллаады. Оно хайдах кэнэ хэнэ, ыйыстывы баллаана. Харсаны Тох энтеросгель и хекохеб. Энтеросгель, ага, это тох энтеросорбент, то есть кухан алтогон токсиндарын барытын оборор, он на тахарар дейу. Профилактика курдук бере Ага, профилактика курдук хөтөлөн барын бере кохеб, жега келен барын, например. Онтон бу лагырга бары болар дейт, орта хаста коолар, улахан оолар бир хаянда төрөп бүттериттен то лагырга да болбат агана бир коро токтой тыяга, тыяга то коро келенсеп анна кини амбастан то бир туура аптечка курдук тирияхана да болу дей, бастыкы бар болгон дей. То рай аптека тохо хергем бардахана да, рах деревня гайын. Тон эбехет смекта жабарыхана да, паноста тахтарына да, бир антибиотик, бир противовирусный, он парацетамол, норофен обегает джаварагат, он аллергия оттан тохамит. Супрастин, ларатадин, индиокуду. Вот эти смекты дейді көріп оланын бір астаран олылар дейді. Оның бір анырп қоған амтына олған деке олар. Илымат эмедиону қаддамет кеге туынан ортын сәбе. Арық чепчетен. Полисорптен бар. Кене сладкай ботақ. Например, сте смекты сладкай де. Оның хорық оғалар аллергиялылар. Ванилинна ақын болар. Полисорптен кине порошок, только вообще сахарахох. Сахарахох. Тустах курдук та чыгып. Тустах курдук ботох. Тух курдук. Глина курдук. Смехтеме курдук. Смехтеме. Ох, кине сладковый атай хаус. Да. Мехман түгөм болду хеп. Ым истегар Турция барып бит. Ну, бу 2 күнүгө реген басенко баалан баран. Аны кысы күнүгө температуралары кайтурда. Ал мен дагы куламатта. Атын то кайт жаган. Онда бир айманан халаган же. Онда бу мен нук жаптеш кылып барыптакмын да, тедеремне акурдук та. Или бит арканы көт прийип которок тактым до. Бары хатын атын кырголор лучше же барба турдук. Аха, бес терге рендени дери, потому что то иммунитеттера, аха, иппедах мәттәх болар, аха. Алталарга рендери хем бир бәләрен иммунитеттера мәттәх болар. Атын Химбери джевар бы пола хатна тон прививка торору хатун надо. Прививка, полимелит, столбняк, краснуха, корь, паротит. Эти прививка лары хаты лэх кахэп. А то я прививка кэнтэн ого бэйтэ бэль буккулар бэта? Тэн температура лэ нэгэн хэп, ага. Чагана клиника ларга торору хэп. А чагана бы барых пыт? Барых хат эминне. Бэхим бу бабгэ хубы харых тахпы? Иткэнэ дэлэйнэн торору хэп.
температуралы рентген нәк булганы тун һен үтәре дисбүтен кәнеттен барар гына. Ондан бу саенге ого ахлыга ти минута тохратлах булыкта. Хәлвер хаенге кемне кия хыртаны гына тох булар ди. Оларга була, олар бу тахда хатыкта. Да кыгындыр өтеп һим мин бәгатым бухар да бухар була. Ти аскахта бу тантан саенге түтер тохратлагы. Ти фрукты овощи һим бир хектарын һә. Намран ишедик хаяханада, ишедик хуюханада. Ага, специально. Та хозяйственная мыланан хуюка, она либо кипятокка, ургутан лыка. Он там был, блин, сахалар усенен, сахалар был до России, то джона, блин, Азия, до дюлары на хавлян, барабакеле вити. Он был, до дюга барьях, и не на кихих лобра дробит, тут на тупу блин, крон. Хотя джона, джона. Это обязательно страховка, которую надо. Страховка. Прививка от рокотен хэп, улаханого воллана, кроголор, который так был полахтер день, и монтиатра кинлер прививка ларасе химбар. Он то улаханого лор кинлерен повтор до хана. Улаханого день от хасастер. Уонертен. Уонертен. Ага, вехе. Ага, он... То сагору варагды он намел аптечка джабарихтен надо. Аптечка гати, этен харбетон курду кочона, тох кирердит. Антибиотик. Антибиотик. Противовирусный. Противовирусный. Смекта. Ага. Парацетамол, нурофен. Он на супрастин индию курду. А райту хара комар дары инста тахтарна, тхая тахтарна, аллергия ла тахтарна. Комар девит кадлы. Хэп, он там бу, комар там бу ланан бли кадак карстан. Дети бли ин хатуран гаю кейм бауты тахсы ди. Ону ти... Ну карстанар надо. Мэхэддар ти тухтарана бли баллар батта бэлэм ти... Маскитолы, инспрейдер, я думаю, что оларга хэхпан хадара химикатти ханы. Тан, бихи камардар бутытын ха, нуктух бутах болохтар, инха опасны бутахтар. Именно кара оғылар хорохтар аллергиялылар де. Ихен тақсырлы. Ага, ихен. Онық оғыларга, ага, онық оғыларга обязательно ол репеллент деген. Репеллент, репеллент деген. Ола да? Тол камар. Камару тары. Маскитол, инде укудығыл тухта спрейдер балар де. Ол репеллент деген, оны хаяқа, истариханада хэм бир. А если хогору барар болохатна, то обязательно. Потому что хогору дойдуларга эти Таиланд, Вьетнам, да, Китай, Мексика, Индия, куда дойдуларга, особенно Африка, гаен есть то камардар балар, переносчики эболы, лихорадки зика и динги. Кутталах, кутталах инфекциялары. Так болар надо бить, надо бить. Онтон, бу аллергия динами туспа, ага, редех, эйгедех, кади, он сайн кини кабенкелер. Бо аллергия дин түрөтө осенен эн ханагар брас болорун бүтүн тукатыры. Орук жөн биле тохтилдер. Организм эт кан ага зашлакованы ола бетер биле. Кидех болан осен реакция барары бу аллергия дин. Эн клобра маны тохтих. Тэне ханабар бихи билинге аспыт таганы тулабыт, ага, тулабыт эйгебит. Барыта хим бир кирдах булади. Би урку жонор курдук ол этинен үтүнен эре ахабап булади. Хем бир тухара дашарактар ген бар болулар да. Ага, антукут хем бир аллерген вызывает. Эти огон игер хеджан уже онук ахы ахы хыртагаде. Бәтен генетически белеме хох хеджар ахыгар. Ага. Ул хен билинге оглор на аллергичнейдер. Ага, билин оглор келлектерне каждый второй ребенок. Хабыллах тан хакете ханада. Ухон устан, чара сорбахы, да, или атах барата хабыллах джарбулухтах. Онна, тон, обязательно бергеха кетерде ханада. Он тот и клеш тем блин, бу аяхаллаха таха харигару лахан тохте хаби, ретураха на тарганлитен хайбедеди. Он тот и тан нам бы тарахарстанах потенциал, он тон хловор тудих пардлара, и тырдын, но чого хайдах. Хайдах биле бити бу. Бу кечик клеши бит. Тогар ар бала кумар да тур буте үллен тахсар курду. Та үллен тахсар, онна кине онна тебелях балар. Тебелях. Тебе та хайдам нях балары. Кахил. Харанга кахил жүн нях балар. Ана хайи
Повышение температуры, температура лылар. Тонал то хайр де энцефалит полон хэпте, хамай кухана де, хамай куталага. Олеген оно хаям профилактика лан сразу браска кордрехот надо. Если ол катарбыта аспат поллана да, температура лавы тем боллана. Сразу браска кордрехот надо. Я олар бута та хамы ежерлар истерегер бугла, температура лыр бугла, аллергия лыр дебута. Ага. Он то бу тохтенетан бастыки комету хунанен тугым кесехан хэпто. Ого холобур бу охтан тюстен бол хим бир шишка им бля хан турарин тюгенергер. Беги хайдак. Бастыки комедия. Ага. То нык шишка арай охтан тюгерди. Шишка тахсар. Оно вала то бягат билярги полу, ам бастан тымныны урух тахат. Потому что шишка тахсар боллана, кытарар боллана да. Де прям синяк кудук йогарар боллана. Вачо она ола тахан бар бүттен. В первую очередь тымныны урдахатна, ол ханын тохта-тохтах. Она там была говорила, была хотя бы рентген ороханада, кореханада. Все. Где ты покурдук? Беги, яха индики, когда на жита бкар махтаны хауна тон. Бухаин тёк алдарна на яха агяк уля бар болун дяхади. Беги голар бут кручанар бут хайда харагнан гадживака. Нахачи идуком нолуват дробай сардык. Куясайна атардынар, терапевтерінен жолдау қоғас астырын бір сайынын атардынар дене тек бітеді. Әйеқі ойлағарсы дейілері келіна жетабы көрмақтың ұққа. Күнді көрәшілер бүдже, әйеқі ме барығыттығыр бару жүгей бағыра қалабын. Аныңыз көрсе ұққа дере.